بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد معاشر المسلمين رحمني ورحمكم الله Alhamdulillah Kembali kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala Atas limpahan karunia dan rahmatnya Sehingga kita masih Diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kemudahan untuk Beribadah Dan menyelesaikan segala Aktivitas dunia kita selawat serta salam senantiasa kita hadiahkan untuk suri teladan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya, sahabat-sahabatnya, kepada orang-orang yang senantiasa berpegang teguh dengan sunnahnya hingga hari kiamat. Ashra al-muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kita lanjutkan Pelajaran kita masih seputar Tafsir Surah An-Naba Terakhir kita menyebutkan bahawa Orang-orang yang bertakwa Akan mendapatkan kemenangan Di akhirat kelak Karena mereka ditolong dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Thumma nunajjil ladzina ittaqaw wa nadharu adh fiha jithiya. Kemudian kami menyelamatkan orang-orang yang bertakwa yang mereka melewati titian yang ada di atas neraka jahannam Wanadarul Zalimina fihajfiyah. Ada Adapun orang-orang yang pendosa adalah dibiarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian mereka diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala taman-taman yang di dalamnya ada kurma, ada buah-buahan yang berbagai macam jenisnya. Fihah fakehut, wanxlu, waruman. Di dalam surga ada fakihah, ada buah-buahan, wanakhlun, begitu pula kurma, waruman dan buah delima. Dan masih banyak lagi buah-buahan yang akan didapatkan oleh orang-orang yang bertakwa di dalam surga. Yang tidak akan pernah terputus musimnya. La maqatu'atim wa la mamnu'ah. Mereka juga telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala bidadari-bidadari yang sebaya yang selalu merindukan dan mencintai kekasihnya. Bidadari-bidadari yang montok yang berusia 33 tahun. Mereka diberikan gelas-gelas yang penuh dengan air air yang bermacam-macam ada air dari madu atau sungai dari madu dan susu serta minuman-minuman yang lainnya ada sungai dari khamar yang tidak memabukkan setiap orang yang meminumnya dan di dalam surga tidak ada kita dengar ucapan yang sia-sia tidak ada ucapan yang sia-sia dan itulah balasan yang baik bagi orang-orang yang بالتقوى قبال الله سبحانه وتعالى كمريم كذا عن كان رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكه صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَى رَبِّهِ مَآبًا إِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ ۖ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا ۖ الله سبحانه وتعالى بُالْفِرْمَنْ رب السماوات والأرض وما بينهم الرحمن لا يملكون منه خطابا Tuhan yang memelihara langit-langit dan bumi. Rabbis samawati wal ardi wa ma Tuhan yang memelihara langit-langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua makhluk tersebut, Dialah yang maha Pengasih Yang mana kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala Meliputi segala sesuatu Warahmati Wasiat kulla syait Kata Allah subhanahu wa ta'ala Dan rahmatku meliputi segala sesuatu La yatakallamuna illa الله عز وجل قال رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا تل ادم ين ممبو ممولي ان تقبر بشاره عن الله سبحانه وتعالى قال هريتو جماه يعني الله عز وجل بركات الامام ابن كثير رحمه الله تعالى يخبر تعالى عن عظمته وجلاله وأنه رب السماوات والأرض وما فيها وما بينهما وأنه الرحمن الذي شملت رحمته كل شيء الله سبحانه وتعالى memberitahukan kepada kita tentang keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita tentang kebesaran dan keagungannya. bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang memelihara langit dan bumi dan Allah Subhanahu wa taala memelihara apa-apa yang ada di dalam kedua makhluk yang besar tersebut. <coughs> langit yang begitu besar dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dan di hari kiamat kedua makhluk ini برأجا برأجا غنغام الله سبحانه وتعالى يقبض الله الأرض يوم القيامة والسماوات والسماوات أو يطويه بيمينه والسماوات يطويه بيمينه يهريك يا مات nanti الله سبحانه وتعالى أكن من غنغام wassamawatu dan langit-langit akan digulung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan langit-langit akan digulung oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari hari kiamat kelak. Ini menunjukkan agungnya dan besarnya Allah Subhanahu wa taala yang banyak dari kita tidak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan pengagungan yang sesungguhnya wa ma qadarullah haqqo qadari wal ardu jami'an qabadatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi wa ma qadarullah haqqo qadari dan mereka tidaklah mengagungkan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana mestinya wal ardu jami'an qabadhatuhu yawmal qiyamah sedangkan semua bumi yang tujuh lapis itu digenggam oleh Allah Subhanahu wa taala hanya berada pada satu genggaman Allah Subhanahu wa taala was-samawati was-samawati biyaminihi was-samawati matwiyatum biyamini dan langit-langit itu akan digulung oleh Allah Subhanahu wa taala beda apa tidak seorang hamba merasa kerdil di mata Allah Subhanahu wa taala kalau langit dan bumi yang begitu besar ini hanya berada pada genggaman Allah Subhanahu wa taala dan nanti Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan di hari kiamat anal maliku aina mulukul ardh Aku adalah raja mana raja-raja dunia? Aku adalah pemimpin kata Allah Subhanahu wa taala mana pemimpin-pemimpin dunia? La yamliku minhu khitab. La yaqdiru ahadun ala itibda'i mukhatabatihi illa bi'iznihi. Tidak ada yang mampu untuk memulai pembicaraan dengan Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kecuali orang yang Allah izinkan. Siapa mereka? Sebutkan dalam hadis para rasul. Wala yatakallamu yawma idzin illa ar-rusul. Tidak ada yang memulai berbicara nanti di hari kiamat dengan Allah Subhanahu wa taala kecuali para rasul. Kecuali para rasul. Tidak ada keberanian tidak ada kemampuan bagi manusia untuk memulai pembicaraan dengan Allah Subhanahu wa taala di hari itu. Dan Allah Azza wa Jalla mengatakan, "Yauma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idznihi." Hari di mana Allah Subhanahu wa taala akan datang pada hari kiamat. "La takallamu nafsun illa bi idznihi." Tidak ada yang mampu berbicara pada hari itu Kecuali atas izin Allah subhanahu wa ta'ala Tidak ada yang mampu berbicara hari itu Kecuali atas izin Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan Yawma yaqumur ruhu Wal malaikatu saffan La yatakallamuna illa man adhina lahur rahmanu wa qala sawaba dan hari di mana ar-ruh hari di mana berdirinya ruh dan malaikat bersaf-saf la yatakallamuna illa man adzina lahu ar-rahman tidak ada yang berbicara pada hari itu kecuali orang-orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala wa qala sawaba dan dia berkata benar dia berkata benar. Yang dimaksud dengan pada hari ruh akan berdiri, apa yang dimaksud dengan ruh di sini? Ruh yang dimaksud di sini adalah malaikat Jibril. Pada hari itu malaikat Jibril dan para malaikat-malaikat yang lain akan berdiri bersaf-saf. Pada hari kiamat. Jadi yang dimaksud dengan yauma yaqumur ruh hari pada hari ruh akan berdiri ruh di sini yang dimaksud adalah malaikat Jibril dan malaikat-malaikat yang lainnya berdiri bersaf-saf tidak ada yang berbicara pada hari itu kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala diberi izin untuk berbicara jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu Tidak ada di antara kalian siapapun kecuali nanti akan diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala Tidak ada yang tersisa dari kita kecuali akan diajak berbicara diinterogasi oleh Allah Subhanahu wa taala Laisa bainahu wa bainahu turjuman. Tidak ada antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala penerjemah. Tidak ada penerjemah pada hari itu. Allah Subhanahu wa taala berbicara langsung berbicara langsung dengan kita. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menanyakan semua tentang apa yang telah kita lakukan. Allah Azza wa Jalla akan bertanya tentang nikmat yang besar maupun nikmat yang kecil yang sudah kita dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah bahwa pada hari itu akan berbicara kulit-kulit kita. Akan berbicara tangan-tangan kita. Way yawma yuhsyaru a'daullahin nar wa yawma yuhsyaru a'daullahin nar كتب الله سبحانه وتعالى ويوم يحشر اعداء الله وداري ديوان الله سبحانه وتعالى اكن ممكن مسوح مسوح الله سبحانه وتعالى كم الله سبحانه وتعالى شهد عليهم سمعهم وابصارهم شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم Maka yang akan menjadi saksi yang berbicara pada hari itu adalah sam'uhum. Yang akan menjadi saksi adalah telinga kita, pendengaran kita. Pendengaran kita, kemudian mata kita dan kulit-kulit kita. Bayangkan kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mampukah kita menyiapkan atau mampukah kita menjawab semua pertanyaan Allah Subhanahu wa taala. Maka jika kita seorang yang mengetahui kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala, maka sudah barang tentu kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jika kita sudah mengetahui bahwasanya kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sudah tentu kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jika kita mengetahui kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala maka persiapkanlah dari masing-masing pertanyaan itu jawaban. Dan apa yang akan kita jawab di hari kiamat kelak adalah sesuai dengan keadaan kita di dunia. Apakah kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala atau kita maksiat. Sesuai dengan keadaan kita, kita akan menjawab pertanyaan-pertanyaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan "Zalikal yaumul haqq. Itulah hari yang benar. Itulah hari yang benar. Yaitu hari kiamat. Itulah hari yang benar tidak diragukan lagi kebenarannya. Faman syaa'a minkum afaman syaa'a ittakhadha ila rabbih ma'aba faman syaa ittakhadha ila rabbih ma'aba maka barang siapa yang menghendaki isya dia akan menempuh jalan kembali kepada tuhannya faman syaa ittakhadha ila rabbih ma'aba maka barang siapa yang menghendaki dia akan mencari untuk menempuh jalan kembali kepada Tuhannya. Masing-masing kita menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan pilihan kita masing-masing. Dan kita akan mendapatkan balasan daripada jalan yang sudah kita tempuh menuju Allah Subhanahu wa taala. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Jika kita mengambil jalan kebaikan, maka ahsantum li anfusikum. Kita telah berbuat baik kepada diri kita sendiri. Ketika kita melakukan kebaikan, pada dasarnya kita telah berbuat baik untuk diri kita sendiri. Wa in asantum falaha. Namun jika kita memilih jalan yang jelek, jalan yang tidak benar, falah maka balasan daripada jalan yang jelek tersebut pun akan kembali atas kita yang menerima kita yang melakukan kita yang menerima kita zalikal yaumul haq hari itu adalah hari yang benar maka siapapun di antara kita memilih jalan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala Karena Allah Subhanahu wa taala telah menentukan jalan bagi kita. Wa hadainahun najdain. Ya, kita sudah ditunjukkan dua jalan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalan kebaikan dan jalan keburukan. Maka orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dia akan mengambil jalan kebaikan, jalan ketakwaan. Meskipun terkadang dia terjatuh ke dalam jalan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala namun Allah berikan dia kemudahan untuk bertaubat untuk menyesali perbuatannya tersebut sehingga taubat itu bagi dia adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah katakan inna anzarunakum adzaban qariba yaumayanzurul mar'u ma qaddamat yadahu ah, wa yaqulul kafiru ya kuntu turaba Kata Allah Subhanahu wa taala sungguh kami memberi peringatan kepada kalian tentang azaban qariba azab yang dekat azab yang dekat yang dimaksud azab yang dekat di sini adalah hari kiamat Kenapa dinamakan hari kiamat itu dekat? Lita'akku diwuku'ihi qoriba Karena kepastian terjadinya hari kiamat itu sudah tentu Sehingga dinamakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala hari kiamat itu dekat Lianna kullama huwa atin atin Karena setiap yang akan datang itu pasti datang Cepat atau lambat Allah Azza wa Jalla mengatakan innahu yarawnahu innahu innahum yarawnahu ba'ida Mereka menganggap hari kiamat itu jauh sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bu'istu ana was sa'atu kahataini Aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala jarak antara aku diutus dengan hari kiamat seperti jari telunjuk dan jari tengah itu kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah katakan iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Telah dekat hari kiamat dan bulan telah terbelah. Bulan terbelah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri yang menyatakan bahawa hari kiamat itu dekat. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat yadah. Hari di mana masing-masing orang melihat apa yang sudah dia perbuat. Ayu'radu alaihi jami'u a'malihi khairuha wa syarruha qadimuha wa hadithuha. Diperlihatkan bagi masing-masing orang setiap perbuatan yang dia kerjakan. Entah itu perbuatan baik atau perbuatan buruk. Yang dia kerjakan di waktu dahulu atau yang dia kerjakan yang paling terakhir dari usianya semua akan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala semua akan dihadirkan sebagaimana firman Allah wa wajadu maamilu hadirah wala yadhlimu rabbuka ahada dan mereka mendapatkan apa-apa yang telah mereka kerjakan hadirah pada hari itu ada di hadapan mereka wa la yadhlimu rabbuka ahada dan Allah Subhanahu wa taala sama sekali tidak menzalimi siapapun di antara kita inna Allah la yadhlimu mithqal dzarrah wa in taku hasanatan yudha'ifha inna Allah la yadhlimu mithqal dzarrah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menzalimi kebaikan Sekecil apapun yang kita lakukan, jika itu adalah kebaikan, maka Allah akan melipat gandakan balasannya. Dan Rasulullah shallallahu alaihi wasallam katakan, "Wyanzuru, wyanzuru ila ayman minhu, fala yara illa maqaddam. Wyanzuru ila asham minhu, fala yara illa maqaddam." wa yanzuru baina yadayhi wa la yanzuru illa an-nara النَّارَ وَلَوْ بِشِقِّ nara walau bi tamrah kemudian Rasulullah mengatakan masing-masing orang pada saat itu melihat ke arah kanannya maka yang dia lihat adalah semua apa yang dulu dia kerjakan di dunia Tidaklah dia melihat ke arah kanannya kecuali apa yang dulu dia kerjakan di dunia Wa yanzuru ila ashamam minhu wa la yara illa ma qaddam Dia pun menoleh ke arah kiri tidaklah dia lihat kecuali balasan apa yang dulu dia kerjakan Kemudian wa <tik> yanzuru ila adzawayanzuru baina yadaihi wala yara illa an-nar tilqa wajhihi dan dia melihat ke arah hadapan tidaklah dia lihat melainkan neraka yang ada di hadapan wajahnya fattaqun nar walau bisyiqti tamrah bebaskanlah dirimu dari api neraka walaupun hanya bersedekah dengan sebilah atau sebelah ya sebelah atau setengahnya kurma ya. Bebaskanlah dirimu dari api neraka meskipun hanya bersedekah dengan ukuran setengah kurma yang dibagi dua. Jemaah yang dibolehkan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala juga berfirman di dalam surah Al-Qiyamah, "Yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhkhara." Yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhkhar Pada hari itu manusia akan diberitahukan terhadap apa-apa yang telah mereka kerjakan baik yang dulu maupun yang paling terakhir Dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman wa yawma yahsyuruhum jami'an wa yawma yahsyuruhum jami'an dan ketika Allah Subhanahu wa taala membangkitkan mereka semua. Wa yawma yahsyuruhum jami'an. Ketika Allah Subhanahu wa taala membangkitkan kita semua, fayunabbi'uhum bima 'amilu. Allah Subhanahu maka Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada mereka terhadap semua yang telah mereka kerjakan. Ahsahullah Allah sudah mencatat semuanya wa nasuhu sedangkan kita lupa terhadap apa yang sudah kita kerjakan. Ya. Kita lupa terhadap kebaikan yang kita kerjakan tapi Allah tidak melupakan kebaikan apapun. Makanya Rasulullah mengatakan la tahkirunna minal ma'rufi syai'an walau an talqa akhak biwajhin taliq. Jangan kalian meremehkan sekecil apapun Meskipun hanya sekedar bermuka ceria, bermuka manis ketika bertemu dengan saudaramu. Jangan kita sepelekan. Sebaliknya tidak boleh kita menyepelekan sekecil apapun dosa karena semua itu akan di dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah katakan wa yaqulul kafiru laytani kuntu turaba dan orang-orang kafir Pada saat itu Berkata Aduhai Sekiranya aku ini Jadi debu saja Aduhai sekiranya aku ini Atau alangkah Baiknya aku ini menjadi debu saja Berkata Imam Ibn Kathir Rahimahullah Ta'ala Yawaddu al-kuffaru yawma idhin annahu kana fi al-dunya fa fi al-dar al-dunya turaba wa lam yakun khuliqa wala khurija ila al-wujud. Orang-orang kafir pada saat itu berharap bahwasanya dia tidak pernah ada dulu di dunia. Dia berharap dulu tidak pernah ada di dunia, tidak pernah diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla, tidak pernah di ولكن ادى الى الله سبحانه وتعالى يا برهارى اثوم وذلك حين عاين عذاب الله ونظر الى اعماله الفاسده قد سطرت عليه بأيدي الملائكه السفره الكرام البررة من اقل ادى مليئه برسائل اثب الله سبحانه وتعالى سدى ادى دى هدى بنيا Orang-orang kafir manakala melihat azab Allah Subhanahu wa taala di hadapannya dan dia melihat semua lembaran-lembaran Amalannya itu berisi catatan keburukan. Maka Allah katakan Wa man utiya kitabahu bishimalih fayaqulu Ya laytani lam uta kitabiyah Walam adri ma hisabiyah Ya laytaha kanatil qadiyah Ma aghna anni maliyah Halaka anni sultaniyah Maka adapun orang-orang yang menerima catatan Amalnya dari arah kirinya Fayaqulu ya laytani lam uta kitabiyah Maka dia mengatakan Aduhai alangkah baiknya catatan ini tidak diberikan kepada saya. Walam adrimah hisabiyah dan sekiranya lebih baik juga kalau saya tidak tahu ya hisab ini. Orang-orang akan menyesali semua yang dia kerjakan dari keburukan di dunia dan orang-orang yang tidak memaksimalkan kesempatan untuk melakukan amal saleh di dunia dia akan menyesali kenapa dia tidak maksimalkan itu kenapa dia tidak melengkapi kekurangan-kekurangan yang ada ketika dia beramal saleh maka pada hari itu orang-orang kafir seandainya saya dulu itu tidak pernah ada tidak pernah diciptakan ketika mereka melihat ya azab Allah azza wajalla catatan-catatan keburukan mereka yang sudah ditulis detail oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Wa qila Dan dikatakan juga inna ma yawaddu zalika hina yahkumullahu bainal hayawanati allati kanat fid dunya. Orang kafir dikatakan juga orang kenapa sebab orang kafir itu meminta supaya jadi tanah pada saat itu karena dia melihat bahwa Allah ternyata juga menegakkan hukum antara binatang-binatang yang ada Allah menegakkan bahwa binatang juga ada kisos nanti di hari kiamat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan yuqadu lis-syatil jam'a li-syatil jam'i minasyatil qarna yuqadu yaumal qiyamah lis-syatil jam'i minasyatil qarna akan ditegakkan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala pembalasan. Sampai nanti akan didatangkan kambing yang tidak bertanduk dengan kambing yang bertanduk. Natahat hafid dunia dalam sebuah riwayat yang mana yang bertanduk ini dulu menanduk yang tidak bertanduk di dunia. Kemudian di hari kiamat yang tidak bertanduk di dunia dikasih tanduk oleh Allah dan ditanduk dibalas dulu tandukan di dunia itu kemudian idza furighal qisasu bainad dawab tatkala semua binatang itu sudah ditegakkan keadilan di tengah-tengah mereka ini binatang juga akan ditegakkan keadilan di kambing yang menanduk kambing yang lainnya Sapi yang menanduk, sapi yang lainnya Semua binatang yang saling menanduk, yang saling membunuh di dunia Itu akan ditegakkan di hari kiamat Keadilan di tengah-tengah mereka Ini makhluk ini Iza furiqal qisasu bayna dawab Tatkala sudah semua hak binatang-binatang ini ditunaikan Yang dulu di dunia terzalimi Semua ditunaikan di hari kiamat Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan kuni turaba. Wahai binatang, jadilah kalian semua ini turaba, menjadi tanah. Sehingga tatkala binatang-binatang itu sudah berubah menjadi tanah, orang kafir pada saat itu berharap juga akan apa? menjadi tanah seperti binatang-binatang yang sudah ditegakkan kisah di antara mereka. Sehingga jamaah yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala alangkah beruntungnya kita manakala dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba-hambanya yang muslim. Hamba-hambanya yang mukmin. Dan kita tidak dikatakan mukmin sampai kita itu beramal saleh. Kita tidak dikatakan mukmin sampai kita beramal saleh. Ayahal beraan tawal wujukah kum kiblat al-Mashriq wal-Maghrib, walaikun al-Birr man aman Kemudian sampai akhir Allah mengatakan di mana Allah subhanahu wa taala menyebutkan bahasanya tidaklah kebaikan itu hanya kita menghadapkan wajah kita ke arah timur dan barat melainkan kebaikan itu kita beriman kepada Allah kita beriman kepada malaikat, kitab-kitab, kita beriman kepada para rasul dan hari akhir. Wa atal mala ala hubbihi qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina fil wal wad Kita dikatakan beriman itu sampai kita beramal. Karena ada orang yang mengatakan la ilaha illallah tapi dia tidak beramal. Maka ini adalah iman yang tidak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti orang yang meninggalkan salat dan yang lainnya maka kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala jadikan kita hamba-hambanya yang mukmin karena orang yang kafir adalah orang yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala siksaan mereka itu penuh nanti di akhirat Karena di dunia ini mereka telah mendapatkan azhabatum thayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Kalian telah menghabiskan semua yang baik-baik, yang lezat-lezat dulu di dunia. Ya. Dan nanti di akhirat mereka akan mendapatkan semua tentang siksaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sebagai seorang mukmin tentu akan diuji oleh Allah Azza wa Jalla diuji dari sisi ekonomi diuji dari anak-anak kita dari istri-istri kita diuji dengan berbagai macam ujian dari Allah Subhanahu wa taala yang semua ini Allah inginkan dari kita siapa yang benar-benar beriman di antara kita siapa yang benar-benar beriman di antara kita sehingga Allah Subhanahu wa taala mengetahui siapakah yang lulus dan tidak lulus dari kita ketika mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berharap Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang mukmin dan istiqamah di atas keimanan kita sampai kita meninggalkan dunia ini. Karena siapapun di antara kita yang masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada jaminan dia itu meninggal dunia di atas Islam tidak ada. Tidak ada jaminan seseorang itu meninggal dunia di atas Islam selama dia masih hidup. Karena banyak orang-orang yang mereka bisa dikatakan telah membeli surga Allah Azza wa Jalla dengan amal soleh mereka dengan kebaikan mereka yang mereka lakukan tapi di akhir hayat mereka mereka berbalik meninggalkan agama Islam mereka berbalik memusuhi agama Allah Azza wa Jalla jadilah mereka berada di barisan orang-orang yang kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala kafir terhadap rasulnya sallallahu alaihi wa alihi wasallam semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita menjaga iman kita memudahkan kita untuk beriman dan beramal saleh dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengakhiri atau menjadikan akhir dari kehidupan kita ini dengan husnul khatimah karena Allah Subhanahu wa taala satu-satunya zat yang mampu memberikan kita akhir yang baik dari kehidupan ini makanya Al Hasan Al Basri rahimahullah taala tatkala beliau membaca firman Allah Subhanahu wa taala innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rabb kami adalah Allah dan mereka istiqamah Maka beliau langsung mengatakan Allahumma Inna Nas'aluka husnal khatimah Allahumma arzu, Allahumma arzuqna husnal khatimah Ya Allah berikanlah kami Husnul khatimah Maka setiap mukmin Hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang Menentukan akhir dari kehidupannya Dan hendaklah seorang mukmin bersemangat dan bersungguh-sungguh untuk mendapatkan hasil yang baik dan penutup yang baik dari kehidupan ini. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Inna malakmalu bi khawatimiha. Sungguhnya amal seorang hamba dilihat dari akhirnya. Wassalamualaikum ala Nabi Muhammadin. bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu warahmatullahi wabarakatuh.